Jadi songon i ma amangboru. Gabe jala horas. Nah, sude hulahula dohot tulang nami pasahathon angka siluana tu boru hela nami dohot pahompu nami. Saudara pe partingkian na sama do hamu. Mandok amangboru. Mauliate ma di hamu hulahula nami, raja i raja parhundul, raja nami raja bolon, ya hamu ma jolo di hami partingkian, asa hupasahat hami jolo tu hulahula nami. Uli, uli, uli. Songon i do di hamu hulahula nami, raja i raja parhusip, tulang nami raja i raja Hutagalian, tulang rorobot nami raja i raja Sianturi, hulahula anak manjari raja i raja Situmorang. Molo di hulahula nami raja nami, pola pajumput do baen hami. Alani raja nami, hamu ma na marsiatur. Agia adong pasahatonmuna holong ni rohamuna tu pahompumu, tarlobi di pahompu nami naung binoan ni beremuna dohot borumuna on sian Amerika. Partingkian on pasahat hami ma raja nami, hamu ma na marsiaturan. Sidok boti ma hami, boru nami. Mauliate ma boru nami raja bolon, mauliate. Jadi di hita hulahula dohot tulang, hombar tu joujou tingki na pinasahat ni pamoruonta raja bolon tu hita, asa marsiaturan hita. Jadi tarsongon on ma nian konsep. Molo jambar juhut, sian ginjang do baru molo. Molo jambar hata, sian ginjang. Jadi saonari pe, hulahula parhusip, tulang Hutagalian, tulang rorobot Sianturi, hulahula na marnirorobot, Lumban Raja, Situmorang dohot Situmorang. Jadi hombar tu kesepakatanta, molo boi nian ba pinasahat ma tu hamu hulahula na marnirorobot, Raja Lumban Raja dohot Situmorang. Situmorang. Hulahula pertama, hulahula pertama, ayo, ayo. Puji Tuhan, di hamuna suhut paranak, Jadi, waktu acara pesta sunat pahompu dari daerah ini, kami sangat berbahagia dan luar biasa. Saatnya mereka lagi pulang ke Bandung, kita bisik-bisik ini kesempatan. Jarang nanti dia pulang semacam ini. Ya, ya, ya. Apalagi dengan si Linda, luar biasa cantik kau, Linda. Jadi kalau dari suku Batak, kau jadi ikut juga. Jadi boru saya juga boru Situmorang. Karena kakak kami, si Andar ataupun daerah kami, apa aja, itu boru saya. Anak putri saya. Jadi kami di sini bisa sama-sama kita dong, rapat dong sama boru kan. Yang waktu si Linda, ya, Linda, ditambah namamu oleh bapakmu sekarang, Parhusip. Hari na uli. Tahu nggak artinya hari na uli? Hari na uli. Hari itu hari, bahasa Bataknya ya. Na uli paling cantik. Memang kau cantik juga. Makanya dari kami ini timbang kali sama kau. Jadi kami Ya, ini buat acara komplit, komplit adat Bataknya, ya. Walaupun tidak begitu banyak, ya. Nah, bisa sebetulnya. Dan mauliate tu hamuna, raja sian parmusik. Boi sagaro hamu baju laon on, pertama, mangain boru. Tapi on kami lagi bangga rohana, las rohana. Yang ketemu ni on si Lingga on, lalu pun parmusik. Songon i ma, bahagia, ya. Nah, jadi, itu saja. Kami datang ke sini sebagai orang Batak. Ini yang tulus, ini tulus ini juga simbolnya, simbol kasih. Karena nanti tahu saya dia tadi bawahnya sama, ya. Yang namanya tulus, kasih, secara tulus itu Batak. Tadi juga sudah demikian, dari sudah mulai tinggi, dari apa, ini luar biasa. Jadi kami tetap semua orang, ya, sudah mengucapkan terima kasih dan memberikan tanda kasih. Kalau dalam, apa namanya, umpasa Batak katanya, tu dua dasta, tu dua simbol, tu dua simbol. Kalian sudah punya anak laki-laki, kiranya kalian itu dapat anak perempuan, ya. Iya. Pihak Tuan Guru, kita jadi hadiah. Mana kita itu, ada apa tahu yang artinya apa? Andai kata dia pun pergi ke California, nanti ke Amerika, kalian akan menang pencarian yang Tuhan. Jadi, ini kami ada urus, ya, itu orang katakan tadi sebagai simbol kasih kami, kiranya, songon i nang tu hamuna, ya. Ada juga, ada begini, begini, apa? Sai dengan saur matua ma hamuna itu, sahat na marnini, sahat na marpahompu. Jadi, hamuna, keluarga muslim, Indahan tusu, marlompan marlagu, ngaran mandulu, ditaruh botari. Anu yang siang makan keluar. Karena, karenanya banyak atau, karenanya. Jadi, dari kami, ya. Inilah orang Batak itu. Karena kawah riba-riba, paksa kami juga dapat undangan dari mama. Ya. Jadi, tetap akan berputar di situ terus. Nanti mudah-mudahan anakmu akan kami paduan lagi. Mungkin anaknya lain Fadi, yang perempuan. Sehingga kami tetap akan dipanggil juga nanti. Ya, begitulah. Ada belakang. Mudah-mudahan Ujang nanti di sana juga setidak-tidaknya bisa menunjukkan diri sebagai orang Batak. Yang mana orang Batak itu adatnya sangat kental, yaitu melalui silsilah Dalihan Na Tolu. Kalau kamu ketemu nanti Gultom, nah, mungkin kalau di Indonesia ini Pomparan Raja Sonang sudah sampai dengan Nambil, tapi kalau di sana ketemu Raja Sonang, ah, horas abang, horas ade, kira-kira gitu kan, horas guru. Jadi kita tahu. Jadi menunjukkan bahwa kita itu seperti kita dulu itu juga. Tapi karena terlalu jauh mencari wanita lain, dan sudah makin banyak peperangannya, ya, terjadilah saling mengambil. Jadi kira-kira begitu. Kita pun juga nanti kalau ada peperangan yang bola, ya, setidak-tidaknya horas among, ya. Nah, hormat terhadap Nainggolan. Nainggolan itu ada enam. Ya, bukan hanya Parhusip aja, ada Batuara, ada Lumban Tugu, ada Lumban Raja, ada Lumban Lian, Lumban Siaska. Jadi, itulah setidaknya untuk ya, di negeri orang pun kalau ketemu orang Indonesia, kan bilang, "Merdeka Merah Putih." Kalau orang Batak, horas, kan gitu. Nah, itulah amang ya, bere ya. Di laengku. Tong gorok-gorokku ito, tu hamu dohot laengku. Songon na hata ni situa-tua ma dohonon. Naeng pasahaton nami ma ulos ojak na on. Sian dia ma lam sehat itongku dohot laengku, di lam ganjang ni umur. Anggo ulos on tu angka bere nami on, dalan do mangido hami an tu Amanta Debata. Tongtong ma dilehon hahipason tu hamu, nunga marpahompu halak ni itongku, sian dia ma tu jolo on, sahat tu marga ni parhompu, songon na situa-tua ma dohonon. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat tu bontean. Pasahaton nami ma ulos on, ulos siganjang rambu on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. I pe parmusik nami. Baen ma jo musik na hombar disi. Dison ro do hami tarlumobi ma di paranian Sihotang, tulangmuna Hutabalian. Jadi andorang so pasahat hami, parjolo marsarita. Tarlumobi ma di tulangku ate, di tulangku na burju. Sebenarna mangkahirim do dison jongjong. Ai angka tulangku do sude. Alai do tutu songon dia ada tutu na. Sipata do sipahasada, sipahadua. Sipata do boru, sipata do hulahula. Alai nang pe songon i tulang. Amang, hata i pe tong do ndang sarupa. Ai pasupasu i sian ginjang do huta. Angka sian toru do huta. Jadi alani i tulang, molo pe tulang do pasahat hami ulos sian hami, bahwa na pasahat do hami, molo tangiang i tong do sian tulangna Hutabalian. Ate tulang, jadi sesuai ate. Tulang. Jadi on pe, dah, molo hata do, enak sanggup do. I do rame ate, mauliate ma, puji Tuhan. I do na marsilabana hita, na marsipasahat. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami Gultom dohot di Parhusip. Jadi hami do nangkiningan didosi rohamuna, didosi tahi. Tung mansai las roha do di sapai di Tuhan. Tuhan ma na mamberkati hamu na hulahula, harus pasut parana do parboru, mauliate ma di hamu. Jadi apa jawab? Asa songon na tangkas ma masihol hamu mamereng amangboru. Jadi mauliate ma, parjolo ma dohot Tuhan ito amangboru. Jadi molo paihutihut umurmuna na sonari amangboru, i ma na nidokna adong berkat tiga generasi. Abraham, Ishak, dan Yakub. Anak cucu sudah melihat seperti ini. Dan umur lain sudah sangat diberkati Tuhan. Kami sangat boleh dikatakan sungguh dari diangku. Boi do inang songon amangboru. Boi dope jongjong leleng, boi dope mangadopi pesta songon on. Dilehon Tuhan na gogo di hamu, sungguh luar biasa. Tabereng nangkining adong angka jolma na umur sadia dope ndang adong laho mangkadan Tuhan, alai tangiang nami songon tulangmuna, adong di hami dison amangboru, molo punguan nami songon i pe Siantar Hutabalian ma goarna. Alai tung songon i pe haroro nami, las ma rohamuna ate amangboru dohot ibotongku, namboru, Tuhan ma na mamberkati hamu di sude angka ulaon. Mauliate. Khusus untuk bere nami. Jadi ada pepatah orang Batak atau bukan orang Batak ya, dikatakan itu, ikan di laut, asam di gunung, disatukan di dalam periuk. Kalau ini satu dari Samosir, satu dari Tionghoa, Tiongkok, bukan Tionghoa, Tiongkok, dipersatukan di Bandung. Itu karena kemurahan Tuhan. Berengku sebenarnya di Amerika na do di biro itu, kalau di Amerika dong kan? Iya. Kenapa nggak ketemu dengan orang bule? Kenapa dari ini? Dari Tiongkok. Itu adalah indahnya Tuhan sudah dipersatukan. Doa kami dari tulang. Hanya doa yang bisa kami sampaikan. Segala sesuatunya itu serahkanlah kepada Tuhan. Kalau setiap yang berseru kepada Tuhan dan yang mengandalkan Tuhan tidak pernah dikecewakan. Inilah doa kami. Hupasahat hami ulos on tu ho bere, unang bereng ulos on. Molo ulos on, satongkin do na laho salpu do. Tangiang nami ma tu hamu. Asa tongtong imburimbur magodang na dakdanak, pengpeng saur matua angka na matua. I ma tangiang nami. Jadi di hamu amang parmusik, naeng pasahathon ulos ma hami tu bere nami, baen hamu ma lupa pe angka na lupa. Asa lupa hita di angka paoson i, taeahi ma. Mauliate, baen hamu ma. Lupa. Mauliate ma di hita. Ala tung denggan panggalan ulaon on, mulai sian pamuhai nangkiningan, mulai sahat tu saonari na mangujungi nama. Jadi, bagas ni on, tong sude ala Union Tuhanta laho mangaringking hita jala mamasumasu hita. Sai anggiat ma tu ari na naeng ro, sai tamba pasupasuna tu hita. Jadi, tu hamu pe sude, amangboru nami, Raja Gultom. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu amangboru, ala tung denggan do sude pardalan ulaon on, jala ndang holan sian lae nami on, alani kerjasama dohot sian hamu sude angka na marroha tubu, boru, bere, Gultom se-Bandung Raya. Jadi, tu lae pe, tu ibotongku, lae do, paunduk ma dirim, pagomos ma tanganmu, martangiang tu Tuhanta, mamuji pasangaphon Tuhanta, ala tung tangkas do dihilala laengku dohot ibotongku sude angka pasupasu na dijalo muna, na dipasahat Tuhanta. Asa dohonon ma songon nidok ni umpasa, andor hadungka ma togitogi ni lombu, andor hatiti togitogi ni horbo. Nangnang ma laengku dohot ibotongku saur matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Untuk mau kami, ini untuk guru kami. Jadi, panjang lebar yang kami sampaikan, kami akan memberikan satu ulos, ulos manggomgom, ya, ulos terakhir, ulos manggomgom, ulos siganjang rambu, ulos na hapal, ulos na ganjang. Supaya ganjang ma umurmuna, panjang umur. Ulos na hapal, teballah semua berkat-berkat dan rahmat untuk kalian. Dan ulos sitorop rambu, torop maribur ma pinomparmuna. Torop maribur lapatanna, ndang sampulu pitu sampulu ualu. Alai berkualitas ma keturunan di hamuna. Tarsongon i ma na hupasahat hami, songon nidok ni situatua ma dohononnami, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami ma ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos na sitorop rambu. Sai sahat ma hita sude tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong di bagasan pangarantoan ni Tuhan. Parmusik nami. Amangboru, paminta da, holan patorangkon do. Nangkin nga jongjong hami, alai ala adong do undangan ni laengku tu punguan, jadi patorangkon nami. Torop do hami ro, dope diurus pasahaton nami on, nangkin nga dipasahat hami ulos nami sian an, alai ala songon i do haroro nami, jadi tong do patupaon nami, i ma haroro nami. Ate, asa tangkas, mauliate ma. Langsung ma mauliate. Mauliate, puji Tuhan, ya. Untuk pemusik, disiapkan, disiapkan tiga lima. Tiga, tolu sauduran, lima sapardalanan, torop opat sauduran. Tiga lima, yang hotnya bikin. Tiga lima. Main. Makasih, Amang, ya. Jadi, mauliate ma di hamu angka hulahula nami. Dohot saluhutna angka tulang nami, raja nami, raja bolon. Ia, uli angka na denggan naung pinasahatmuna tu anak nami, parumaen nami, dohot pahompumuna, anggeremuna i. Anggiat ma tong, raja nami, ndang tarbalos angka na uli, angka na denggan i. Tuhanta ma na mambaloshon i tu hamuna marhite angka pasupasuna, raja nami, di hamu angka hulahula nami, rap dohot tulang nami. Songon i ma songon sidohonon nami tu hamu, raja nami, asa songon nidok ni natuatua ma dohonon nami tu hamuna: Napuran tanotano ninna, rangging emas siranggongan. Tadatna pe hape padaodao, hita tongtong marsigomgoman. Songon i ma songon hata sian hami, gellengmuna, raja nami, silomboti ma hami. Ndada, tulang, raja nami. Songon i ma konsepna. Jadi, molo dos rohanta nian, boru, ndang na mangkurangi sangap di hita na marhulahula. Molo tung sada pe na mangkatahon angka hata na uli, hata na denggan, ndang sude ma hami mandokkon hata na uli, hata na denggan tu raja ni pamoruon. Ai adong dope hulahulanta? Porlu do manang ai pasupasu ni tulang, so pola lain jadi. Jadi molo tung sada pe silompa gadong tu silompa ubi, molo tung sada pe hami na mangkatahon, ndang sude ma hami mandokkon hata na uli. Ima tutu, raja nami. Dos rohanta sian hita parmusik, pinasahat ma langsung tu hasuhuton. Jadi, di rohangku nian, di amang niba, Ompu Mikael Doni, rap dohot keluarga. Ala hulahulanta i, sila laho mandokkon hata na uli, hata na denggan tu hita. Rap jongjong ma hamu. Rap jongjong ma hamu, amang. Jadi, mandok mauliate ma. Jongjong, jongjong hita, jongjong. Jongjong hamu. Hata i hata tu hita do nian, alai asa, ui. Lo, denggan jongjong hita, hulahulanta i. Jongjong hita. Gabe, amangboru? Gabe, amangboru. Gabe. Jadi, mandok mauliate ma tu hita, hita tu Tuhan Debata, Pardenggan Basa i, na boi rade denggan ulang tahun sadari dari mulai manogot sahat tu botari on. Jadi, pertama-tama, hupasahat ma jolo dohot mauliate tu hahaanggi dongan sabutuhanku Parhusip. Mauliate amanguda, mauliate amangtua, mauliate dohot angka ompungku, ibotongku, namborungku, dohot sude ma amangborungku. Mauliate ma tu hita sude, ala nga renta hamu mangulahon ulaon on dari mulai awal hita patua hata sahat tu sadari on. Sai Tuhanta ma na mambalosi sude tu hamu, asa ganjang umurmuna, asa sude hita sehat-sehat di hamu angka na di Bandung on. Mauliate ma di hamu sude. Terakhir, mauliate ma tu raja ni pamoruon nami Gultom. Mauliate ma amangboru dohot namboru, nga pala renta hamu sude kompak mangulahon ulaon ni ibotongku, laengku dison. Mardalan denggan dari mulai tong hita patua hata sahat tu sadari on. Sai Tuhanta ma sude na Mangaramoti hamu, mangalean angka sehat-sehat sian panggabean. Mauliate ma, i ma hata sian hami parhusip tu hamu sude. Horas jala gabe. I ma tutu raja nami. Mauliate. Jadi songon i ma raja ni boru, parpudi sangkalan nami, asa tambulan ni Sibaganding ma di dolok ni Pangeringan. Horas ma na marhaha maranggi Raja Gultom, horas tongtong marsibaen ni. I ma tutu raja nami. Daong 17, jumadi 18, sude ma hata na uli, hata na denggan, asa ambung hamu ma mardongan ni jabu. Gabe. Sidung boti ma mardongan mauliate, amangboru. Gabe ma jala horas raja nami. Raja nami raja bolon, tong do songon na nidok ni hamu hulahula nami nangkin. Sada silompa puli ninna, sada silompa gadong, dua silompa puli. Tung sada pe raja nami, songon hasuhuton annon na mangampu hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni hamu hulahula nami. Sude ma hami taruli di hata gabe, di hata pasumuna i. Songon i ma songon sian hami raja nami. Na uli amangboru, taulahon ma. Jadi songon on ma di hamu angka amaniba ate, tarlobi di amaniba Ompu Mikael ate. Nah, parjolo mandok damang, mandok hata pangampuon, mandok mauliate amang ate. Hamu ma na marsiatur, hamu ma na marsiatur. Baru mandok sai damang, parpudi ma anggi boru niba dohot anggi niba na sian Amerika. Na naeng na masian on baen kerja ma. Jadi na penting mangampu ma nasida. Songon i ma amang ate. Jadi hupasahat tu damang. Mauliate ma situtu. Cara sadari on betul-betul denggan. Tarlobi ma mauliate godang di laengku Ama Faldi na olo mangaen parumaen nami. Dung i muse mauliate godang di hulahulangku saluhutna dohot angka inang na betul-betul hubereng semangat, betul-betul dengan kerelaan hati boi mambaen ulaon sadari on betul-betul menurut saya sangat sukses. Jadi sebetulnya anak nami on dohot parumaen nami on nga 18 taon ndang au mulak. 18 taon. Ilegal dope imana 15 taon. Jadi kebahagiaan, sangat kebahagiaan. Dung i binege muse saut tu parumaen. Binege muse sorak pahompu. Betul-betul sada kebahagiaan, basa-basa ni Tuhan i. I do ibaen na semangat hami ingkon baenon sulang-sulang pahompu. Jadi saulak nai mauliate angka hulahulangku, angka inang, ya. Tarlobi songon i ma tu hulahulangku parhusip na betul-betul sai totop do hami. Boha ma nai marsomba tu hulahula. Ndang hea boi hami, artina melupakan parhusip. Tidak akan mungkin, tidak akan mungkin. Di Bandung juga Patopa, ongkos tong ikut hami, alai na 2 taon on, na 3 taon on, adong covid, ndang pola ikut hami. Jadi mauliate songon i. Tu angka dongan tubuku dohot boruku, beberengku. Anggo so adong hamu, ndang adong saut ulaon. Betul, betul. Dilehon hamu do rohamuna mangulahon ulaonta on, sian mulai mangarangrangi sahat tu na marpatua hata, sahat tu na martonggo raja. Tetap ada, tetap ada. Ndang huboto mandok manang aha. Betul-betul tu mauliate. Mauliate di ketua Toga Gultom, mauliate penasihat ni Gultom, sude mauliate di angka abang, angka amang, tarlobi ma muse di boruku. Dison Profesor Sitohang, boru marboru Gultom, alai sai ompung do idokkon tu ahu. Las rohangku. Adong pahompungku profesor. Dung i lae Hutagalung do ibotongku. Dung i lae Sintua Arianja do ibotongku. Sangat membantu sekali sampai. Jadi boi ulaon on sukses. Songon i ma nang tu angka dainang, ya, tulang, ya, tulang Hutagalung, ya, hulahula Parhusip. Sude ma tahe, sude, apala sude, apala sude. Songon i angka pomparan ni Ompu Rajani, Gultom, ompungku, ro do sude sian Jakarta, mauliate godang di hamu. Saya sangat berterima kasih. Jadi, saulak nai, mauliate godang ma di hita sude. Tuhan Debata ma na mambalos angka na binahenmuna tu hami. Mauliate. Oh, lupa, paribanku. Paribanku. Dison adong tolu paribanku na hadir, Tambunan, pariban Siampudan, dung i Hutagalung, dung i Sinaga. Anggo pariban Sinaga, ndang boi dohot. Mauliate tong di hamu ba, paribanku. Na sai tongtong mendukung, na sai tongtong membantu paribanmuna siakangan. Jadi, saulak nai, Tuhan Debata ma na mangaramoti hita saluhutna, jala sai Tuhan Debata ma mambalos angka na denggan na uli na tabaen. Horas, jala horas. Santabi, amangboru, adong na hurang nangkin, hupasahat. Ate, satongkin do. Jadi mauliate ma tu angka laengku nangkin. Dohot angka ibotongku, dohot laengku Pak Lopez, na mendukung acara on, dohot ibotongku Nai Indri, dohot angka ibotongku Nai Aldo, dohot Ivan. Mauliate ma di hamu sude angka ibotongku dohot laengku. Songon i ma. Mauliate, amangboru. Terima kasih kepada Amang dan Inang atas doa dan restunya. Yang kencang, kencang. Iya. Yang kencang. Ya, terima kasih kepada Amang dan Inang atas doanya dan doa restunya kepada tuan kami, dan juga terima kasih kepada semua atas bantuan sehingga acara ini bisa berjalan dengan lancar. Semoga Tuhan membalas kebaikan semua keluarga yang hadir pada hari ini. Tambahin, tambahin. Puji Tuhan, puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus yang memberikan segala kasih-Nya sehingga semua acara ini bisa berjalan. Dan saya juga bisa merasakan bagaimana pentingnya itu acara adat. Sebelumnya saya sama sekali tidak punya pengetahuan tentang acara seperti ini, tetapi begitulah maha baiknya Tuhan, Dia memberikan jalannya sehingga membukakan jalan buat saya untuk mempelajari betapa pentingnya adat Batak ini, terutama untuk keluarga kita semua. Dan saya juga berterima kasih kepada semuanya, sangat, sangat, sangat berterima kasih dari hati yang paling dalam atas semua bantuan dalam bentuk apapun itu yang membuat jalannya acara ini lancar. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih kepada semuanya. Kembali kepada protokol. Mauliate ma, raja nami, ala kebetulan hulahulangku, apala na mangalap. Jadi, on parroha sipata, songon i do hulahula i nangkin, sipata, sipata dua, sipata, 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 sipata dua. Jadi, raja nami, songon i do na tua-tua. turtu ni anduhur di omen na loja. Asa tasu hata na uli na uli na sahamuna tu hami, boha hami na i. Sai unang ma muba, unang ma mose. Uli ma raja nami songon hata na pos sian hami peleanmuna marga Gultom. Berarti pelean muna sasada tu raja nami songon boti ma. Jadi sahat ma hita ra tu holom-holom ate. Ba suru hamu ma sian i. Protokol sian on, protokol ma mangkatahon. Sian on ma hamu. Yo na mang. Jadi amangboru, amangboru, amangboru. Jadi songon i ma raja nami, dos ma rohanta, ai molo hulahula i na marsuru, ba ingkon do olo. Jadi i ma raja nami, jadi dos ma rohanta raja nami, protokol hami mangkatahon na i ma, las ma rohanta. Jadi i ma raja nami, Amanta Debata, di partingkian na uli on, di na denggan on, nunga be singkop di ulaonta. Mulai sian manogot sahat tu bodari on, denggan jala uli do hita marsiroha saluhutna di bagasan pasupasu na sian Tuhanta. Didok hata ni situatua inna, aek siarurup ma inna tu aek siantoba. Dakdanak pe na mangarutu dohot na magodang, sude do hita rap marsiroha. Roha ni antong di hita saluhutna, rap mandok ma hita tolu hali, olo pulung, olo pulung. Olo pulung, olo pulung, olo pulung. I do, sah ma bapatua? Oh iya. Nah, i do sektor. Jadi, amangboru. Jadi, ima roha nami na sambil mardalan ma raja nami, raja nami, raja Toppong roha nami mangido tangiang pasupasu sian hamu hulahula nami ma. Songon panimpuli ma nian mambahen tangiang pasupasu. Songon i ma raja nami pangidoan nami. Hulahula nami do. Na muna ma na sian muna. Na jolo nami raja nami. Oh, i do. Muna pe adong hulahula. Songon on raja nami, hulahula sian do. Ai nga napuran tano-tano nangkaningan hulahula i. Ai sada dia do amangboru na manungkun do ari. I do raja nami. Gabe jala horas raja nami ya. Jadi, tangiang panutup di arop roha pinasahat ma tu abang niba Pendeta Bulbul Parhusip. Dos tu rohamuna. Jadi tu abang niba Ompu Betri. Jadi punguan na marlas ni roha, asa patutup ulaonta di bagasan sadari on. Ala nunga mardalan dohot singkop di bagasan asi dohot holong ni roha ni Tuhanta. Andorang so tatutup di bagasan tangiang, parjolo ma hita marende. Loguna, dipuji rohangkon do Ho. Dipuji rohangkon do Ho, Jahowa Tuhan. Dipuji rohangkon do Ho, Jahowa Tuhanki. Huhut hubaritahon do sude pambahenanMi. Huhut hubaritahon do sude pambahenanMi. Huboto Ho do mual ni na denggan sasude. Huboto Ho do mual ni na denggan sasude. Dilehon Ho do sian i godang di hami be. Dilehon Ho do sian i godang di hami be. Martangiang ma hita. Mauliate situtu ma ale Tuhan, dipasahat rohanami di sude denggan ni basaM na hujalo hami di bagasan sadari on. I ma na didongani jala diiring-iring Ho do ulaonnami boi mardalan dohot denggan, gabe taolas ni roha di hami nang hasangapon di goarMu. Alani mauliate ma dipasahat rohanami ale Tuhan. Sai anggiat ma mamboan pasupasu saluhutna na hupatupa hami di bagasan sadari on. Lumobi ma di keluarga ni berenami. Ho ma tongtong na mandongani nasida ale Tuhan. Pasupasu ma rumah tangga nasida gabe rumah tangga na mamboan hasangapon di goarMu. Pasupasu ma saluhutna angka ulaon nasida. Manang tu dia pe nasida haluan maringanan, tu Ho ma hupasahat hami. Songon i ma nang lae ibotonami ale Tuhan. Lehon di nasida ganjang ni umur, penggeng sari matua, hahipason ni pardagingon. Asa Ho na mandongani nasida ale Tuhan, laho mangiring-iring saluhutna pinompar, ianakhon nang angka pahompu be. Songon i ma hami saluhutna mangido hami ale Tuhan. Ho ma tong na mamasumasu hami ganup-ganup keluarga. Ho ma na mandongani hami ale Tuhan. Jala Ho ma na mangaramoti saluhutna ngolunami. Jumolo ma sesa dosanami, molo tung adong angka pangalaosionnami di ulaonnami di bagasan sadari on. Asi ma roham, sesa ma i ale Tuhan, asa unang gabe tadambat pasupasu na naeng sijaloonnami sian Ho. Satongkin nari di na laho mulak hami sian inganan on mulak tu bagasnami be, Ho ma tongtong na mandongani dohot na mangiring-iring hami. Antong mauliate ma di Ho ale Tuhan, ului ma tangiangnami na hupasahat hami marhite-hite AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Antong rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaMu di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesaan nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami pagihon pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saleleng-lelengna. Amin. Asi ni roha ni Debata Ama dohot holong ni roha ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hita saluhutna, mulai sadari on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amin. Horas. Horas ma di hita, horas. Jadi di hita apala bona hasuhuton, turun ma hamu amang tu toru. Borhat ma angka hulahulanta on, asa digalang nasida hita pengantin. Tolong turun ke bawah ini. Kita di sini berdiri semua. Karena hula-hula kita, Parhusip, akan bersalam-salaman dengan kita. Tole, isi ma hamu amang jongjong, bona ni hasuhutonnami. Isi ma hamu angka damang jongjong. Olo, seni ma di jolo, Ompu Mikael Doni. Ompu Mikael, oh, di jolo hamu inang. Jadi, i ma raja nami, nunga be singkop hami dison. Tuhan berkati. Oke. Horas ma di hamu. Sampai bertemu. Karena malam minggu dulu hono no. Pondok bulu. Pondok bulu, ya. Di Amerika itu. Ya, itu tulang. Iya. Mauliate, Amangboru. Mauliate, Amangboru. Mauliate, Amangboru.